Sang Rama sumawur ban ban. Inggih Ida dané sané dahat wangiang titiang. Disampuné kamunika daging atur dané Sang Anoman ring linggih Ida Sang Rama Déwa. Né mangkin Ida Sang Rama digelis, raris Ida nyabuhang pangandika. Wada paman lautang paman mawali. Daging pangandikan Idané ban-ban pastika pisan ring dané Sang Anoman. Paman, né Paman Sang Anoman, ané mula sayang amanira. Kéwala kéné nyén to Paman, mu jani Paman mabalik buin. Nah. Aturin Sang Déwi Ayu. Yén pabalik pamané tangkil ring rabin manirané, ring Ida Ni Diah Sita, aturang pesan nyén daging pangandikan manirané tenenan. Sumangde suci nirmala. Satondéné nyén Ida lakar teka mai di apan manirané masadu ajeng. Berpang sida nyén Ida mresihang raga, ngeningang minakadi kayun Idané kéto, Paman. Ngardi ledang pikayun Sang Maha Sadu. Majalaran buka akéto, pang sida nyén ngardi kaliangan kayun anaké sané nyantenan, pamucuké buka manira. Marut suta mangaksama. Diwauné kadi amunika puput maneg daging pangandikan Ida Sang Rama Déwa, katunas olih Ida Sang Anoman. Nglantur dané ngaturang panyuksmaning manah. Kandugi nglungsur pamit. Majanten kadulurin antuk dané ngaturang sembah pangubakti dakating kalintang pranamya, tur mani nglantur dané nglungsur mapamit. Sang Anoman gelis mamarga. Ratu uningayang titiang. Di sesampune dane puput nglungsur mapamit Sang Anoman ring Sang Rama Dewa. Wih, Dewa Ratu Agung. Digelis pamargan danene. Miper danene mangkin. Nah. Pada katangkil ring Sang Dewi. Gumanti ja dane ngamargiang daging titah Ida Sang Rama Dewa. Tangkilin ring Ida Sang Parameswari. Ya. Singgih Ratu Parameswari. Sia sampun dane prasida prapta irika. Wah, iya, iya. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu Sang Maraga Jegég. Durusang mangkin lumaku. Sampunang Ratu madrebe kayun sumelang sumangsaya. Duaning titiang sampun mrasidayang tangkil ring iraga, mene mangkin durus Ratu nabdabang raga, Ratu Dwagung, jeg mamargi, Ratu mamargi, ya. Sang Rama nyadia narima. Riantuk yen teka manut daging pangandikan Idane pundut titiang Ratu, sampun sadia kayun Idane. Jaga nerimanin sapangrauh Ratune tangkil. Maha Dewi durusang Ratu masuecan. Riantuk kadi amunika nyen sampun tinglas pisan Ratu, Ratu Dwagung Sang Maha Parameswari Palungguh Ratu, ne mangkin durusang, durusang Ratu mamargi, suecanin puniki titiang parekan Ratune. Riwus puput mabusana. Yen amunapi sapolah palih Ida Sang Dewi Sita nabdabang raga, jaga mresihang ragan Idane, nenten caritayang titiang. Sampun mangkin puput antuk Ida punika sami. Dewi Sita gelis mamargi. Duaning Yéning kabatek kayuné mangda mrasidayang gelis Ida ketemu kelawan Ida Déwa Sang Rama Déwa, makawanang nénten ngandeg-ngandeg malih Ida mamargi, jeg gangsar pamargan Idané. Sampun rawuh ring paseban. Yah, Déwa Ratu Agung. Sampun né mangkin raris Ida kacerita, rauh ring paseban penangkilan Puri Lengkapurané. Pranamya bakti asru. Diwauné Ida ngranjing irika ring paseban penangkilan puriné irika. Sampun raris Ida ngadang raga, sakeja nyakupang kara kalih, ngaturang sembah pangubakti Ida tagating pranamya. Sang Rama semu duka. Atur uningayang titiang, dikalaning Ida Ni Diah Sita sampun ngaturang sembah pangubakti. Wah, Déwa Ratu Agung, dados makeliap tata warnin Ida Sang Rama Déwa, makeliap barak, maciri, mangkin mengah pamiduka. Manampisin pangubaktin Déwi Sita. Riantuk sat satwinaluya Ida Sang Rama Déwa nampisin minakadi baktin Ida Sang Ni Diah Sita sané kalintang wiakti suci nirmala tan paleta. Pramangkin lempor Diah Sita. Inggih, disampunnya sapunika tata prabawan Ida Sang Rama Déwa. Kacingak olih Ni Diah Sita, dikalaning Ida ngranjing irika ring paseban penangkilan. Karasa, karasa antuk Ida, dikalaning punika jeg pramangkin nuk nyén kayun Idané, lempor cokor Idané. Ya. Sadi kingking tan sinipi. Wit sangkaning punika taler jeg pramangkin. Kadi swabawan Idané ocem. Winaluya kadi pucuké kapejek. Tunjung tanpa banyu, wiakti ocem pisan. Sedih, sedih swabawan Ida. Ring ajeng Sang Swabawan Idané sané layu punika. Wantah rinakalaning Ida macepuk masadu ajeng ring ajeng Ida Sang Rama Déwa. Nyada pada Ida manguntul. Malih nénten purun wiakti Ida macecingak nyingakin swabawan Ida Sang Rama Déwa, jeg teka nguntul, nguntul Ida mandreng pertiwiné irika ring paseban. Nah. Warni ocang ring samitang. Yén pradé wilangan indik kawéntenan swabawan Idané sané ayu punika. Ya pramangkin magentos dados bina, dados ja teka layu dus-dus. Nguntul nanging saha nulis, nulis tanang. Déwa Ratu Agung, uyakti. Nénten karasa, nénten karasa raris toyan pangaksin Idané membah, melusin minakadi kekalih pipin Idané, jeg teka nanis tan pepegatan, saha ja ngutik-ngutik, ngurik-ngurik pretiwiné irika.